De' ya mateppe sedding. Aja na mateppe. Engka gaje pelana memana. Paccu kegai. Engka ga. Hah? Paccu kono jikku. Makanja moi, ko Wianto. Iya, gai. Pura sapu-sapu coklat. Iya, napa? Katulunga bere-bere. Melo mutu ko mabbiangi. Cinnagaki manre pisang nugget. Iya. Weh, kanja nana pisang nugget. Ngomong. Hanya pi ko tu ngomong ko. De' apa ko menre ki ko tu dua ni cebol. Mo apa yang menroi tentang ko cebol? Sekadar aga je na ego kanya da de upada iya we. Baga. Bawa ko lo Massepe. Napa? Suro tette ko Palanro. Engkana je, engkana mellau ki Massepe alena. La yala batu maesa. Alla kuang. Ya ko dua ko je tu nak de paja mellau ko tanda podo tu malampe ajemu. Iya. Nolle to naga. Melo bagu podangi aku bahasana kong kajanda, kaya tu kong palakkai, aja nama senyawamu, Pak. Mage. Apa pura biasa kupodang, mungkin biasa bene itu kira maga mo rasana sepada ko natamai ma ulle-ulle. Maga memang. Kita bandi, makkutomi. Makkutomi modele'na he. Pura kamita. Ya motoro ibu jari. Ih, de' naga na ya gelekang. Pura uruntu teme Allah. Oke. Pada lasuna si kucu. Tapi naruntu to kai wenni emmakku. De' me kai moto massubu-subu ka, de' celleng naseng. Agamu getteng, pada tau sikkai lasekku. Magi namu sikkai? Cemmessu. Rasa tapi toi manu. Magaro modele nanunna ni. Iya, magaro modele. Engka, engka mo? Hah? Engka mo? De' nengka mita kemura. Puasa na. Nek kuga aja mitai. Kurasa pada mi sering pelo. Pada aja. Pura mita. Kamu sengi. Pura ga? Nacarita ngammakmu. Mabelle. Pura ga mita? Allah. Tambai si musibah, apa kede cawaki. Pura poda maneng indo nakkeda kami, apa modele anakmu nakkeda. Ah, jadi kui jama perri-perri. Mattengngangi mappanre manila indo'na barempengngi. Iya, apa ya, de' tosi kasahi. Nanre api boleh jadi sipolo mani jolo. Polo tama. Sipolo tomi polena. Masih galak aja masuk ulummu. Pade. Mette je mabbabangi. Mulle jaji ulummu, mariolo 30 mani nasu watakkalemu. Iya. Enak ya semabbabang. We, katong ya satu makkeda waseng ya se banana cellapang cek mo pale tau. Iya. Iko yelle, ko mammekko. Magai? Iya, alena Yuja naseng tania alena. Naussessa. Pasitanga-tanga gare kasahi, imini siwa ero pakkelong. Dedek, dedek, dedek. Sini aja, Dek. Sini, sini. Ya. Sini. Nggak apa-apa gabung, biar bagus kelihatan gambarnya kan. Kasande. Mana kayak itu muampi, engka he muampi. Maga memang iko dulu. Maga memang iko dulu. Beruntung sekali lo Kak Sandi, Kak Sandi. Lo Sulawesi runtu ko sipolo. Ya to kumbawa lo Samarinda iye. Kumattengnga tasi ni buaninno. Dulu baca to bang, bang, alena. Aga je upaddiati ladde, kai ko. De je upaddiati. Magi pale. Makkeda ka sukkuru ladde nolo Sulawesi, runtu ko Tanta Mini. Ko makkoro kasi bawa to ko pole Samarinda seddi. Engka ru bawa ko. Pak si sapi ki. Melo to aku ga? Tawana bos ero. Hah? Tawana bos e. Bamaya, Bamaya sini dulu, Bamaya. Sini dulu. Maga. Kan bangko. Iya, kayak buku bene mate susu mo. Maga mita. Mate susu. Momo, maga mita. Sikana ngala jaga silessureng. Sikana ngala jaga. Tambah simpel ko momo ko terus susu ko. Ni kena play awal lah. Hah? Engka maneng na tiko? Iya. Sonye. Ko makki modele na sapu wedding ulira bali bola pitu. Ada yang cappuki. Ala ni suami ai. Iya, sipammase-mase metoi. Nih, nih, nih. Gombal yolo ko mulle male. Age podangi Pak Guru ka. Age podangi. Pak Guru ka, age podangi. Iye. Nggak ngerti pantun. Artinya itu pantun. Ajarin, ajarin, ajarin. Maya. Ya. Ikam kalau dapat cowok kayak begini, hendaklah ikam. Hendak kada. Kada. Jadi umpan ikan. Bercanda. Masih satu toko tuh, mau bisa Banjar, masih satu toko. Iko dong, mabbini Banjar. Tenni Banjar. Apa le? Tenni Banjar, tanai. Tanai ni kere. Masih sama toko tuh, ko mabbasa Ogi ko masih satu toko. Jadi ko mabbasa Banjar kan sibawa masih satu toko jadi. Ya. Maya. Iya. Kalau ikam dapat cowok kayak gini. De na koro, iya apa podakko nappa ko pelettukan. Oh, iya. Iya. Podangi, melo lagi namo mo kidi. Hah? Melo lagi namo mo kidi. Katanya. Dia kepuhunan. Kepuhunan? Iya. Katanya, kenapa kah? Katanya Momo, apa ya? Dia mau banget mabbasa Indonesia bawang, mau banget sama Maya. Katanya, oh, mau. Ikut kah ke Samarinda? Ikut. Mau ikut. Ikut kah? Iya, mau ikut. Tapi ku masukkan di koper ya. Oh, kok masuk di koper? Masa nak boneka Maya? Boneka panda. Iya. Upoji sedding ya, tudang sibawa ya. Kok biasa ya? Oh, nanre na paddissengan itu. Ah, masola ni Sandi nanre ni paddissengan. Coba-coba mi sappo. Ya, apa ya untuk nabi. Akelo na pale ele sibawa ko itu. Batu jantungna. Nyanyi dulu ya. Maji nami gala dulu-dulu nasaba. Hah? Kenapa? Nyanyi. Nyanyi kah? Nyanyi. Nyanyi Maya duet sama kau. Kau, kau. Kau. Kita duet. Duet, Pak, duet, Pak. Gadis atau janda? Tania. Oke. Iya, iya, naro pale aga. Ya. Oke, gadis atau janda ya. Masih kita ki jadi siapa amu ki? Atau-atau aku lah. Serius lagi. Sandi C sibawa Moceng. Sandi C. Tasidita, ada toni ko itu. Jolo, jolo, jolo. Aduh. Cakep no, Momo. Lo wamba aku. Macala kena Momo ye. Kanjak. Nyampe ko na kuku. Kanjak, Pak. Lokasi menre apa? Engka dui ko menre, Kak. Mama. Mama Maya. Mama. Iya, Papa. Anak gendong Papa. Anak kita buang di mana nih? Iya. Buang di paret aja. Wai Kak Sandi. Aduh. Susu no. Cucu no. Kasiri Kak Sandi. Halo, coba. Areni tanya di nabi. Paterus. Hah? Paterus? Hah? Kau masih gadis. Iya, tebak aku gadis atau janda? Aku sekamusu. Kalau dari belakang gimana? Kalau dari belakang. Gimana? Ada jaga, Pak. Gilikku cuana. Iya. Dari belakang gimana? Dia nak dapi barangnya. Coba lurusin, lurusin. Ih. Maya. Iya. Berarti dia mau lolos. De mulolos. Iya ko maddampe barammu, nappa wedding muala. Alani. Ulang jolo, ukkuru jolo, ukkuru. Ai. Binti'na ni boro. Bahaya. Momo ko de'na maddapi werru-werru toni, weh. Coba kita depan-depannya dulu. Wah, kena kan, kena. Itu ngeri, itu ngeri. Ini. Siolo mato ceta picceng api. Makkeda mekke, Bu, aja makke, Bu, acebol pada iya. Engkani wassele'na, de' naddapi. Tapi engkami anak sekanangannya. Wah. Nah. Coba, kita to. Engka. De' nau kacele, bakkale cebol. Iya, anak sekanangan, sekanangan. Manakka benemu lo mallawa-lawa. Hah? Benemu lo mallawa-lawa sia. Tania je beneku iye. Agamu pale. Melo ni mancaji bangko-bangko, nancaji tau. Iyaro nang sikanangan. Lanjut, lanjut. Tadi kan dari belakang. Kalau dari belakang ya, dari depan. Dari depan, Pak. Mau iya. Ulangi, ulangi. Itu kecil salah pakai. Ulang kah? Ulang kah? Dari belakang kan gini. Dari paling depan. Dari depan. Malima. Lala bawang mata. Malam mati. Ulangi lagi. Kalau dari belakang, se, se, se. Kalau dari depan, su, su, su. Ya, lanjut, se, su. Se. Belum tentu dapat untuk membedakannya. Lawoloi wi. Pitamo. Cedde. Pitamo aranna, pitamo aranna. Oke. Iko namewa yolo. Ya, layarnya dibersihkan dulu ya. Iya. Ya, ke belakang. Mana kerja layar? Ya, dah. Ya, kita kembali ke cantikan. Siapa giliran dulu? Iya. Ya, lanjutkan.